Redjei dingoni yadjuwe kafanya nayi, yawangalie unike masurufu, izo ndizo mimi ntamaniyo yake msuluhu harimwa kheri. Sha eke mdrume katsuhwangalia fanya mwaha ena dweza katsuhwangalia katsina haja nawe ngutabisho katsuhwangalia katsuvirilia katsuhulalia. Yapvo wakati yo eka hwenda hata ulemewa, humwambia ukaya hurentsi ili uke libre hundre mdrume, yapvo kutsina dhambi. Yapvo kutsina dhambi, amsubutu nambe ka kutsina dhambi. Le dhambi ngodjo hundra eka hutsaha twalaka pvwatsina sababu. Yaani kapvatsi hata excuse, hutsaha twalaka pvwatsina sababu, mdru amba kumbuka na undjambe wani. Yaani eka nguhwangaliyo, nguhuliso, nguhudjuo, nguhulalio, nguhufanyilio ze ndrongo za mwanamme na mdrumshe na heri, nguhwangaliyo, halafu utsamba nike twalaka pvwatsina hata mba sababu, iyo ndiyo udjo hundra dhambi, iyo utsopara dhambi. Ole hadisi sawa. Sha yinu, kutsina dhambi. Apvo tsiono ke message hakika hutabiha, apvo tsiono ke roho yaho yisikiti ya swafi, eke mdrume waho hafanya ena, dweza madharau, katsuhwangalia, katsihulisa, katsuredadje, e roho yaho isa ilemewa naye, e roho yaho isa ilemewa, hwamba basi kusimtsaha tsena, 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 roho yaho yewamba basi, basi, basi kusimtsaha tsena, tsena, roho yaho, iyo wakati iyo ngawe na ruhusa, urume mdru, ngodjo djuwa urume mdru, yamwambie ukaya ntsirumwa, mdrumshe waho hasabiti maha na mwaha, halemewa, ngutabihe roho na ndrini, hadjwandza umrentsi, iyo kapvatsi tabu. Ngodjo urume mdru, sabie uli urume mdru, imma mwanamme waho, mwananyaho, mdru yamwambie, uka hasalemewa, hadjwandza umrentsi. Ole hadisi. Eka haraya hurantsi, yahunika ze twalaka, yapvo naibu, au kadhi, au la mumbizani, ye udjuwa, hampara, hamwavize, hamnika dati, eka kadjadja na ze twalaka, hafisahi, atsomenya, endola, yayimenye, endola. Izo ye situation iyo, ngamfikiri be se tsi ndawa weshe ngapvo wandru wendji walo ne situation iyo maskini, c'est vrai. Je suis sûr ngapvo wandru wendji walo harimwa situation hama ndiyo, weka Mwenyezi Mungu na bariki ye imani, wakati nyangu, c'est pas facile, yaani ndrongo hama ndiyo, c'est dur, mono kaze ndrongo zilawa ho rohoni hahe, zi ndrongo zimtabisha, ndrongo zimtushe, ya saha tabia swafi, amiswiri uka ketsi nda ya yeshe, maskini, ngamiswiri uka katsi nda ya yeshe, aizo iyo tsi ndrongo ya uka mdru yamtsesheye, pvanu c'est pas moquer de elle, sha ye question uyo mwandoni ye namna yakaya ritsehe, hauka ye question uyo namna raka usoma, il faut moquer, o mwandoni ritsehe ndrini, sha après, yahele question, risente ye o udziro, apvo c'est pas moquer, risente o udziro wahele question, risente uka e roho yahe tabiha, risente uka ze ndrongo zimtabisha, uka hasaha dépenser, uka e roho yahe ilemewa, aizo, yapvo pva ngasi wadzima, ngarimtao courage, apvo karidja mtsesheya, sha ndo mwandoni nahele suala, pvo raka usoma, lazima wakati mdru tseha e question, namna naka isoma, ishi, ti, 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 ta, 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 lazima ni mdru atsehe mbapvi sha, apvasa inu, risente ye hamu yahele suala, risente uka hatabiha, Mwenyezi Mungu amnike subira na kheri, uka c'est pas facile, yo kutsa weshe ngapvo wendji wahundrao ze tabu izo. Hautsaha riwaswili sheleze minuti baga zihisa wakati usa uhisa bo watukufu. Salamu alaikum, nde uka tsilawa dagoni hatru sibabu nde ya maondo mme wangu akonionesa. Ça fait déjà 4 ans. Vavo tsina dhambi na waye arongowa kasinifungua na waye alola. Aizo apvo le suala ilo sa rilidjibu, sa rilidjibu le suala ilo, eka usa ufanya 4 ans. Yaani, ye madhambi mandru ayuka, humrantsi djau, yao madhambi, kedjabidi urantsi mdrume waho wendzaho, eka kadja hangalia mana mfanya 4 ans, halola, hamba katsuhurantsi, masalani, hamba katsuhulisha, sa tsimwambiani namna udjofanya. Eka uso pvitsi maha mine, kamtsudjula habari katsuhangalia, tsimwambiani, eka hamba katsuhulisha, tsimwambia, ngodjo para eya mumbizani, ule naibu ya mumbizani, katsi, utsopara kadhi wa mdjini hanyu, utsopara naibu, utsopara wandru wendji, uwambie, ngwadjo humpara ye mdrume, wamwambie uke mdrumshe ula salemewa 4 ans, atsaha zi twalaka zahe. Eke mdrume amba katsuhulisha, ndola itsomenyewa, pvatsina twalaka, be atsoavizewa. Adjwambilwa kana, rinikiwa mende naibu, au mende kadhi, au mende djau, ngaonikwa ukuharo mrantsi, ne mdrumshe ula lemewa uharo mrantsi, ngamuniko délai hata muda fulani. Eka kudja mrantsi, ngamdjo fisahi, wola naibu au kadhi, ngudjo andziha papier ya fisahi ye ndola ya imenye, hauka hasa havize mdrume, hamnike date, ye date idja, kadja towa zila twalaka. Aizo sa tsihweleza, bo watukufu, ngapvo suala la sa tsena, assalamu alaikum. Et fundi, pendant mes grosses, je fais pas le ramadan et je jamais rattrapé. Si je décide de tubia, Mngu atsoniswamihi ze tsumu izo au jeje. Yaani, wakati yaka mhamili yakana grossesse, ye kadjaka udofunga ze tsumu, e yapvo ngudjo samihilwa au je. Eka nde ze tsumu za mwaha djana. Yaani, dernière année, mwaha djana, mwaha juzi, ibidi uzilipve hata uzitimize. Sha eka nde ze tsumu zahe maha yapvira iyo ngiyo zindji. Apvo iyo ngodjo tubia, utsahe tauba na istighfaru, ono hau ufanye zila nahambia, udjane tauba na istighfaru, uke maha yapvira kudjaka udofunga, apvasa inu ngotsaho tauba, ngodjo dofunga, ufunge namna ladhimu, Mngu usamihe ze maha yapvira udofunga. Yaani, ele wadi sawa, sha eka nde Ramadhani ya mwaha djana, ngebidi uilipve. Eka nde tumu ya mwaha juzi inu ya karibu, utsoilipva, ufunge, uzilipve. Sha eka Ramadhani za des années, 10 ans, 5 ans, maha yo yapvira kwako funga, ukaikele kwako funga, kwako funga, maha yo pia kwako funga, apvo yo kuna ushinda udja pvaha ukentsi wambe ngolipvo ze tumu zahe maha ne maha yapvira. Apvo iyo ngodjo tubia, udjwale ze raka mbili, utowe ze swadaka, ufunge tumu ndraru za suna, utsahe tauba, uka Mwenyezi Mungu nisamihe maha yapvira natsuka udofunge tumu, natsuka nahafiliha, apvaha mwandiso ndofunge tumu, nike mndru wa imani, wandise maesha ya nyumeni, uka husa huroha harimwa ula ujinga na urudinga, apvasa usa undjia maesha ya dini, ya imani, ya nyumeni, wandiso funga eza hadja. Naam, shukran. Haizo watukufu, hama nde namna iyo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeka mndru ngudo wona tabiri ya ukaya harumwa bahari hau ngubiho, ho baharini eni dje. Ngudo na tabiri hama ngo baharini ngubiho, hau ngo baharini. Tabiri ya harimwa bahari iyo tabiri ndjema. Eka mndru ngudo na tabiri rêve, uka ngawo baharini, ngo uno e bahari, ila ndjema. Iyo ndrongo za kheri, mapesa, au maesha mema, ndrongo za bahari. Haitso, abo mkirishe eke bahari djuha mo, iyo ndje. Eke bahari ina mafidjo, iyo c'est bon. Haizo baharini, iyo tabiri ndjema sha ngiyo na tafsiri zindji, eke bahari djuha mo, ka djuha mo, na izo pia. Sha o muhimu, ngodjo para après uneleze e tabiri huono djedje, baharini uka djedje. Dotsoka en bref, eka mndru aono tabiri harimwa bahari, madji mengi, mndru asino, asiredjedje, rini, c'est bon, iyo tabiri ndjema, iyo tsi tabiri mbi, iyo tabiri ya kheri, ya baraka, ya maesha mema. Inshallah taala, ntrongo za uona manga we baharini na madji mendji uzama na ndrini. Iyo tabiri ndjema. Naam. Haizo nguziso suala la sa tsena, assalamu alaikum wa barakatuh, eshele wakati usauhisa bo watukufu, eshele bo wakati usauhisa, ngaridjo ziya pvasa mdjo risamihi. Ma question est, il y a une mère, son fils, il est rentré de chez lui, il était ivre, il avait bu du vin, son fils a demandé que ma mère couche avec lui. Sa mère a refusé et son fils, il est parti à la cuisine. Il a pris un couteau, il a dit à sa mère, si tu refuses de coucher avec moi, je vais me tuer. Et sa mère, c'était quelqu'un de pieux, quelqu'un qui avait peur de Dieu. Il a refusé que son fils se tue. Il a couché avec son fils. Je voulais savoir, ça va être comment son jugement, la mère, est-ce qu'il y a mal fait ou c'est maman. Abese msamwelewa e question. Uka bese mdzadze wahe ye ura Mungu, mndru wa kheri, bese mwana wahe, ntsudjua, handjia hopvani, hamba ngwandzo yalale na mdzadze wahe, hadjusa kuto na shononde, ngwandzo yauwe mdzadze wahe. Halafu mdzadze wahe haono katsuandza yaulwa yafe, halafu harendzwa nvuu, handjia hakubali halala nola mwana hahe. Eyapvo ze habari izo, ilo suala wallahi ate c'est très dur, hata ntsushinda nambedje. Ye mwana uwo nge bidi yatsahwa, inu hadisi, au inu idjiri, amwandzo ni, ya uzisa le suala, inu hadisi yadjiri, au inu hadisi peut-être, ngwandzo uzise exemple, yaani. Eka inu hadisi yadjiri, nge bidi ridjuwe motro uwo, ili, yaani, kwa yo communauté yaho Waislamu wamdjule shawiri, yaani. Eka inu hadisi yadjiri, apvo ndapvo ndjo urépondre. Eka inu hadisi yadjiri, kena ubidi ye motro uwo yaambilwa ngo bwandaziwa, mrende yalale na mdzadze wahe, ya force mdzadze wahe, yatowa shononde, yalale na mdzadze wahe, yalale naye. Eka inu, ya uzisa le question linu, eka inu kiswa yadjiri, nge bidi motro uwo yadjulwa, o Waislamu wamdjuwe, ye motro uwo yarengewa hatuwa, yarengewa hadi, ndziro, ndrondrondro, yo tsi ndrongo ya mzaha, ama ndiyo. Sha eka inu exemple, apvo yo ntsudjua, eka indi tsoka apvo yo tsi ndrongo nyangu, na. Hayizo Waislamu ngarendeleao, salam alaikum, mon mari, il a fait quelque chose qui m'a fait mal. Après, il m'a dit, si un homme, je peux marier, c'est un talaka ou pas ? Nguziso ka emdrumme hamfanyila ndrongo, kadjadjibiwa, halafu emdrumme hamba, eka uparisa mdrumme ngodjo djuwa yahulole, yapvo iyo twalaka, utsi twalaka, apvo ngandzo muzise, uke clair. Eka usoka, eka uparisa mdrumme ngodjo djuwa yahulole, apvo iyo ngandzo mdru yake clair, mdru namuzise uka, ehundrandza kudja ndrandza. Izo kena ikamba, ika uparisa mdrume, apvo hanambia, mana wanawashe wendji hadisi odo hamba uka, mi hanambia uka eka tsiparisa mdrume ngodo dja nilole, badi ya nyi udjo mdo hadisi beti za mandizo wakati. Hata nyinyi hata wanawashe, nyi tsodjo ambia mdrume uka shi eka uparisa mwanamshe mlole iho nlawe. Na pvala kudjamba sori, pvala mka uhadisi ndrongo za ndrina izo, ngandzo mdru amuzise sori, e pvala hwamba uka, eka tsiparisa mdrume yanilole, pvala hunrantsi audje. Ngandzo muzise, uka pvala ila, o pvala ukamba. Ayi ngandzo mdru auzise, il faut clair. Ndrongo za twalaka tsi ndrongo za muzise, e pvala hunrantsi. Ah, pvala nahambia, ikamba, pvala nahambia, uka ngodo djo ulole tsi urantsi. Apvo wakati ngawe libre, apvo uzi twalaka zidje. She kahamba, ashe, sabe ka ngwandzo mdru adje, mkini she hambia uka ashe, tsi hambia ka ngwandzo urenge mdru adje ulole, kutsuntsaha, ngodo djuwa umrenge ulole, apvo utso huntsaha, sha mi ngami pvanu ndja hurantsi, ngami pvanu ndja hurantsi, sha hayo namna, ayizo, ye ngudjo djuwa, shele, watukufu, naam. Ayizo watukufu, ngarendeleao ne suala ya sa tsena wakati shele haraka haraka, ya ustadh, ye hukuma ya mwanamshe yatso uvishiya ye zenyile hindri. Ye mwanamshe utsu uvishiya zenyile, mwanamshe katsuba zenyile, heni mwanamshe ya roho dahoni hahe ya buwa zenyile hondziani, ye ulaaniwa ne malaika hata mpaka redjeo dahoni. Heni hatuwa, heni mdru yadjo udjusa ngutso laaniwa. Heni mwanamshe ya buwa zenyile, أيما امرأة خرجت, heni mwanamshe ya roho dahoni ya buwa zenyile zahahe, zilo wazi zenyile, تلعنها الملائكة حتى ترجع. Ye malaika ngodjumwa umodi, tule malaika tsu umodi, ngwatsungo humlaani, ngwatsungo humlaani, no mlaani, ye malaika ngwamlaaniyo na humlaani hata adje aredjeo dahoni. Ngutso laaniwa zenga uyendao hata yende hazini. Yarohe iho yalaaniwa hata adje aredjeo dahoni, ngutsoka harimwa laana hata yaredjee. Naam, ngarendeleao tsena, suala ya sa tsena haraka, bese ngamwendo vite fait, mashallah, ngamono wakati usa udja mdjoni sami, le temps c'est déjà arrivé. O wakati usa udja sha, o wakati usa udja mwono sha toujours. Suala la uzisa le suala la hangu, ye mdrume hangu harenge hamili, ye mdru, amba ye mdrume hangu, mtsule. Woyi ngwamba, assalamu alaikum, suala. Ye mdrume hangu harenge hamili, yibali ya ndroso. Ye mdrume harenge hamili, besa pvewa, besa kandza mbe msha. She mdrume hahe harenge hamili. Yani mdrume hahe. Tsushuwa ka, mdru katsushuwa bayi nde dunia ya mwiso, zinde za mazanda shale. Yani, même, je pense, besa kandza yambe ukana, e mdrumshe hahe harenge hamili. Je pense, esheleka, ba ntsudjuwa mkinishiya, hamba e mdrume hahe harenge hamili ibali ya ndroso hata kadjashinda yafunga ye tumu ngudjo kauzaya o mwezi udjao. Na pvo ye tumu nge andisao le 6 mai, na pvo zambwa ukaya ngandzo mdru yarenge pandza ya vumwe. Naam, ayizo. Eka nde mdrumshe hahe, yani. Eka pvanu hapvewa hamba nde mdru hakandza mbe nde mdrumshe hahe, sha hapvewa, ba ntsudjuwa ba zinde zama za mwiso, zama za ndadjale, ntsudjuwa ka ngapvo wandru waume walio hamili, ntsudjuwa ka ngapvo wandru waume walio enceinte, je sais pas, c'est la fin du monde. Ayizo, eka nde mdrumshe hahe, nka nge mhamili, ne Ramadhani ngedjo kaudja tsena yandise mai, na pvo ngena tumu ya ilwa, nge mwade katsushinda, e yapvo ngudjo fanyadje? Yani, mwanamshe uyilwa tumu, eka kadja wahiya lipva zila tumu, wadja tumu ya sa tsena. Yapvo ngudjo funga zila ya hadja, ila yundrwa djila, ngudjo midza hata yapvone, yadje yailipve, yatowe na midi. Emana ngapvo wandru weleziwao nayi. Pvwa wandru weleziwao nayi. Ngapvo wandru watsunga mba bofu, mimi ye tumu ya mwaha djana, yapvo tsika mwade, wadja tumu ya sa tsena, yapvo tsifungu inu, sha ila tsirantsi, yapvo tsitowa midi. Non, kena ukiri. Haratowa midi, 5 euros yapvo ye tumu ihisa, non. Ye utowo midi, Mngu hamba, والذين يطيقونه. O wandru walo wawade, au yalo mtru mduhazi, bakoko, katsoshinda funga hata jusqu'à la fin. Au mtru amwade hata atsofao, mdru ulo mwade hata adje yafe. Wo nde utowo midi, i remplacer tumu. Atsotowa midi, 5 euros ila, ya i remplacer tumu. Yatowe na 5 euros, i remplacer tumu na tumu midi. Mana ula nge mtru bakoko, katsoshinda funga hata jusqu'à la fin hata adje yafe. Au ana uwade wa diabète kasilinda pvone, au ana ntrini, ana uwade wa re kasilinda pvone. Ndedjo towa midi, mana katsulinda pvone. Sha umdru ulo mwade, udjo kaupvona, wo ngudjo dja, ngudjo linda yapvone yalipve tumu ya wandru. Ngudjo linda yapvone yalipve tumu. Sha eka nde tumu ya unu mwaha, inu yapvira inu, pasa inu, ngutsodjo lipve tumu normal, kapvatsi hata midi. Eka nde tumu yapvira inu dernier, atsolipva tumu normal. Be eka nde tumu ya mwaha juzi, yapvo wakati yadjo upvona nguilipvo, ngudjo do ilipva na utowa midi. Atso ilipva, atowe na midi tsena. Shele ba ngapvo wandru watsungo hadalo, uka tsitowa midi yapvo ye tumu ipvire, e uka mwade hindri. Mna uwade wa uka mhamili, yo c'est normal. Yo lazima udjo ulipve tumu ya wandru, uka mhamili, ngodjo lipve tumu ya wandru. Uka mwade she itso ngodjo kaupvona, udjo lipve tumu ya wandru. Sha randzi wapviri tumu, après ya tumu, apvo iyo ngodjo ilipva utowe na midi tsena. Sha eka nde tumu inu yapvira inu ya mwaha djana inu, iyo utsolipve tumu normal, kapvatsi midi wala shitru, utsoilipva normal. Elewa hadisa? Naam, naam, shukran. Hayizo, iyo nde suala iyo, eshele, naam, saridjibu le suala. Assalamu alaikum wa barakatuh. Mbaba hangu hafu hayina wakati mi humona tabirini, e yapvo dje? Mbaba he hafu, ye uona mbaba he tabirini, eni wakati na mbaba he hafu, e yapvo dje? Yapvo mbaba ho ngena message ngwandzo yahunike yo, ngodjo nipva uneleze e namna udingo uona mbaba. Eka mbaba ho hafu, mbaba ho afariki, asa hafu afariki, usimwona hayina wakati harimwa tabiri, ngodo mwona harimwa tabiri hayina wakati, yapvo ngena message très important, ngena message ngwandzo yahwambiye, ye message iyo ngwandzo yahwambiye ndrongo muhimu, yapvo kayiri ngodjo nipara après uneleze, e ngodo mwona yefanya, humwono hakantsi, humwono ngurongowo, humwono halala, yapvo ngodjo nipara uneleze namna udingo humwona, ngamdjo hweleza ye message yandzo yahwambiya ukapvo ngena barua muhimu yandzo yahwambiya rangu mbaba ho ngodo mwona eni wakati naye hafu. Hayizo suala lasa tsena wakati usauhisa ye mdrumshe yafanya échographie ho mdjini Burundi. Mwanamume nde yaka humfanyiya yapvo hapasiwa yayele nkudi au dje? Woyi nguziso suala ukana eka mdrumshe wahe, mathalani mwanamshe hafanya échographie ho mdjini Burundi, yaani échographie hakaufanya hula mdjini Burundi, au ho mdjini Bujumbura, hakaufanya hula, mwanamme nde yaka humfanyiya, ye mtiyo muhono hafanya zila dja, yapvo ngudjo yela djanaba, au kana uyela djanaba. Ye question iyo ngandzo nifikiri ndro, ye maana djanaba ngandzo eke mdru pvwandjiya wazi, ya mwanamme indjiya wazi na wazi, ndapvo yadjo uyela, au hafikiri ndrongo za ulala, haroha mba hindru, ndapvo yadjo uyela djanaba, sha yinu mashini yandjiya, yapvo iyo ngandzo nifikiri ndro, ntsina udjuwa nidjibu direct, iyo ngandzo nifikiri ndro, ntsina udjuwa nambiya yele djanaba, ntsina udjuwa nambiya tsiyele, ngandzo nifikiri ndro, nidjuwe, embe ndru yandjiye mwanamme yaka humfanyile échographie hatiya hindri. Yaani hafanya hindri, hata shuma, hata mhono, ngandzo ndjuwe, shinshuma, hata mhono, hata yezo ngandzo ndjuwe, ili ndjo udjibu ye question ndro, ntsidjo djibu nayi. Na pvo ngapvo ndrongo muhimu nandzao nimwelezeni watukufu. O wanawashe, wadingo tiya ze capitaine. O wanawashe watiyao ze capitaine harimwa o mhono. O watru mama watiyao ze capitaine harimwa o mhono. Wanawashe watiyao ze capitaine harimwa o mhono watsizaye. Mdru nde atiye mna hindrini wola, mna capitaine wola, mdru arenge mna ntruda wa capitaine wola atiya ili yake capitaine wa équipe ya Marseille au Paris. Hatiya. Ile eka ngwandzo utiye, mpaka mdrumme waho yakubali yatowe autorisation. Kuna udjuwa mwanamshe wende watiye, rahe mdrumme waho yadja unika autorisation yakubali. Mbapvi ngandzo mdru adjuwe ndro. Eka ngotiyo, ila mna pili wola, ukotiya pvanu mna pili wola, ili utsizaye. Hauka eka usiziya ha muda, Usilamu iruhusu, usiziya 2 ans, 3 ans, usizaye, yo hambwa tanzimu nasl, yo halali. Implant, ila implant ila halali. Sha eka ngoziyo utsizaye définitif, yo haram. Eka ngoziyo kutsutsaha uzaya hata ufe, iyo yo hambwa tahdidu nasl, iyo haramu iyo. Sha ila ya uziya 2 ans, 3 ans, iyo kapvatsi tabu, iyo halali. Be condition, iki utsike ni itsi hutabishe na mabwade madziro, ye mdrumme waho yatowe autorisation. Hauka ngapvo wandru wadingo hadaya o wandru waume wahawo. Ngapvo wandru wadingo hadaya o wandru waume wahawo. Wadingo ambia wandru waume wahawo ushu kana, amnatiye ye ndini, katoka rina uzaya 1 an na 2 ans. Yapvo contraire mdrumme ngodjo djibiwa, apvo c'est bon, hauka pvo eni sa wandzao ye droit yahaho, ye national yahaho, droit utso ipara 24 heures, 24 heures. Na zila ndrabo. Mtsikubali muhadalo ushiwa. Ye implant ila, eka mdru atiya kapvatsi tabu, ha muda, ha muda basi kapvatsi tabu, sha e mdrumme nake radhi randzi. Wanaume mtsihadalo ushi. Hauka wanawashe ngwatsungo hado wanaume ka, eka hatiya ila, halafu ngwambiye mdrumme uka, apvo iyo ngawe libre, bo mkana baraka. 24 heures sur 24 heures. Inu wakati wandzao ngodjo nikiwe haki yo, 24 heures, wakati yo kapvatsi règle, ngwesho ngwambilwa wo ushi. Hari pvala wakati ula ngutro ila, wakati hari kapvatsi règle. Washadisao, kati hari ze règle kazina hudja 1 an, kazina hudja 2 ans, kazina hudja, hari wakati ula nge normal, ngudjo nikiwe haki. Na pvala ila nde contraire. Pvala hamba ngutsaho mvua, haka usama moni. Pvala ye mdrumme kenda yatimu. Pvala kenda yamtimu, yatimu. Pvala ila nde contraire. Uka hari pvala ngudjo ka uhundra ye haki ila. Heni wakati yandzao, uka hari kana uroha règle, kana uroha règle 1 an na 2 ans, hari pvala c'est bon mdrumme ngudjo ka prêt. Basi contraire ngutsoenda hundru ka pvala, ye mdrumme kenda ya torturewa. Pvale mdrumme kenda ya ulwa yafe. Hayizo ngandzo mdrumme ndo yatowe autorisation yo randzi. Hauka pvale mdrumme ngondo ya ulwa yafe. Hauka pvala hwamba uka ngotra wo mvua huka usama moni. Hauka pvala ye pula ila, ye pvala basi, ye damu yo kaikana limite. Yo kaikana journée spéciale. Yo kaikana règle ya ntsu ntsanu, wala règle ya ntsu mfukare, wala indi, pvala basi. Pvala basi, pvala basi. Ngutsodjo linda yawone 2 mois ngetsungo sa mtiriri, pur, pur, pa. E mdrume alala ngutso angalia. Ipvanu izila wanambiya ndazi. Ipvala kudjamba ngondo wati, ila capitaine. Apvo inu siku nandza wapvaha c'est bon. Rahana ila ya un mois, uka ze règles zidoka 5 jours na 7 jours. Hudo amba uka apvo ze 7 jours izo zindji, apvaha kapvatsi 7 jours wala 5 jours, 24 heures, 24 heures. Ipvanu apvaha ngonambiyo, 2 mois mtiriri, pr, pr, pr. Ha? Tur, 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 4 mois, tur, tur, tur. Hayizo haya, wallahi lazim, c'est vrai. Yaani ngwatsungo hamba ka pvala, ika watra ila pvala basi, ari pvale mdrume hapvono, na pvale mdrume hakenda hafe, pvale mdrume hakenda timu. Hauka apvo, kaitsina journée ya règle, na journée itso règle. Hayizo, ya uka pvale basi, pvale isa itawe direction. Yapvo yeye ngudjo dodjuwa basi ze jours zahe basi, uka pvala zido hudja 5 jours, zidja, ngudjo yela, yado swali besho angeroha, ngedjo ngudjo yela. Yapvo